Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura, i d-yuɣalen ass-agi-ni n wass n lexmis, 16 furar 2023, anda s lferḥ d ameqqran ara wen-id-qeddmeɣ yiwet tḥawact isallen ara d-yawin ladɣa ɣef terbaɛt n la JSK, ad d-tawi diɣenni ɣef teqbuct n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer, ad d-tawi diɣenni ɣef kra isallen sya u sya i d-nḥawec, ma tebɣam ad ten-id-teslem. S lferḥ d ameqqran i d-ttuɣaleɣ akka, llan wid i ma ur ssinen ara la chaîne-nneɣ, ara d-ikecmen i tikkelt tamezwarut, ad wali la vidéo-yakini, neɣ ad iwali srid-akini, ilaq ad iẓer la chaîne-agi qqaren-as Kabylie News Télévision, acḥal n lesnin-ayakini, tura tɛedda 6600 les vidéos i ndiffuzi, 6600. Aṭas les événements deg useggas n 2009 u 7, lḥaqiqa bdiɣ, meɛna les vidéos ɣef tmurt n Leqbayel, ɣef wayen akk i d-iḍerrun, depuis 2009 i yebda leqdic-akini. Donc, d lɛali ad tabonnim, u ad tkecmem diɣenni ɣer la chaîne, ad txedmem recherche sur un sujet ayen tebɣam, daymen ad d-teffeɣ la chaîne Kabylie News Télévision, ilaq ad tabonnim, ilaq diɣenni, imi ara nexdem akka une vidéo, neɣ ad nexdem un direct, ilaq ad txedmem j'aime, bac akken ur ken-yettaweḍ kul ma yella kra d ajdid, ad ken-yaweḍ. Nekkni aql-aɣ nxeddem ɣef srid, le direct, nxeddem-it ɣef 9 mkul ass, ḥaca ma neɛya, nxeddem diɣenni ɣef 9, alamma neɛya, imi ara neqqim yid-wen, alamma neɛya. Donc, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ i tikkelt nniḍen akken ad d-nawi isallen n wass-agi. D acu i d isallen n wass-agi-ni? Bla ccek d tteswira-yakini i d-yeffɣen di les réseaux, anda i d-isbin le président directeur général n Mobilis, Cawqi Buxazni, i yerzan ɣer terbaɛt n la JSK, anda akka t-id-tettwalim ar tama-s imḍebbren n la JSK, umbeɛd ɣer ṭṭabla qqimen, bien sûr, akka d-tettwalim imyuraren n la JSK. Imḍebbren tettwalim-d Racid Azwaw, tettwalim-d Yazid Yarican, tettwalim-d Amar Cellul, Ɛacur Cellul, surfet-iyi, Faruq Belqayed, i d-yettbinen dihina, di tteswira-yakini i d-yeffɣen ass-akini, toutes les pages wwin-tt-id tteswira-yakini, yiwet kan i d-yeffɣen. Rziɣ ɣer la page, neɣ la page Facebook n Mobilis, ur d-yeffiɣ walu di, donc, nwala-tt-id tteswira-yakini, surtout partajin-tt-id akk les pages i yettabaɛen tarbaɛt n la JSK, partajin-tt-id. Donc, voilà, taki d tamezwarut imi ara d-nexdem une lecture, bien sûr, i wayakini, dakken, am wakken ad d-nini belli wakini c'est un signe nniḍen belli takebbanit n Mobilis tettqerrib-d dayma, dima akken ad tekcem ɣer la JSK. Lmeɛna-s, le processus, il est lancé. La preuve, atan le PDG Mobilis yerza-d bac ad yencouraji tarbaɛt n la JSK ɣef temlilit i d-itteddun azekka, akken teẓram, ɣef 8 n yiḍ deg unnar n 5 juillet. Aṭas n wid ara yerzun ar dihina ad walin le match, bien sûr. Uqbel kan ad kemmleɣ, ad d-iniɣ azul i Ɛli d-ikecmen yid-neɣ, walaɣ yewwi-d awal i Top Chat. Netta akked Mustafa diɣenni, tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ. Akked diɣenni walaɣ waḥed n 26 yid-wen akka, 24, 26 i d-ikecmen bac ad walin tadwilt-akini srid. Walaɣ diɣenni Saɛid Yadadan i d-yessawḍen diɣenni. Lɛeslama-k a Saɛid, lɛeslama-nwen merra ɣer tedwilt-akini. Donc, Donc, le fait marquant n wass-akini d tteswira-yakini, le PDG Mobilis, i d-yerzan ɣer, bac ad, surfet-iyi, tedda-d yiwet akken ikcem-d ɣef lestad. Donc, voilà, ad nɛiwed ad tt-id-nesken, anda d-isebyen, donc, Cawqi Buxezni, le PDG Mobilis, i d-yerzan les joueurs bac ad ten-yencourager akken ad rebḥen azekka timlilit-nsen akked Lwidad n Casablanca. Voilà, donc, c'est un élément supplémentaire akka t-id-nniɣ, bac akkenni ad d-tbeggen Mobilis indirectement, parce que c'est pas officiel. Tant que c'est pas officiel, ur yezmir ara ad d-iruḥ directement le PDG Mobilis ad ten-yencourager akka s yisem n Mobilis. Yessken-d déjà, imi ara d-yessken akkin iman-is, am wakken d lɛalama belli Mobilis attan ar tama n JSK. Xas akkenni diɣenni nwala tteswira-yaki diɣenni, anda aselway, le président ajdid n Lmuludya n CRB, surfet-iyi, i d-yerzan ass-akini diɣenni ɣer unnar n 5 juillet. Donc, le CRB i d-yerzan akken ad encouragin tarbaɛt n la JSK. Tettwalim rrif, donc, wagi d aselway, ddan-d les dirigeants nniḍen, Mehdi Rabḥi, d aselway ajdid n CRB, donc, i d-yerzan ɣer unnar n 5 juillet, mlalen-d d imḍebbren akk diɣenni d les joueurs n la JSK dinna, bac ad ten-encouragin i temlilit ara d-yilin, bien sûr, azekka, deg unnar n 5 juillet. Voilà, donc, d tikini i d-tṣawwer Choc, yeɛni, i d-yeffɣen ass-akini, ttṣawwer i d-yettbegginen tamezwarut Mobilis, tbedder tarbaɛt, imahat presque ad tuɣal d tarbaɛt-ines. U diɣenni lɛalaqat akini gar CRB akked JSK, imḍebbren n la JSK, d lɛalaqat lɛali, d lɛali ad ilint lɛalaqat akka deg ddabex uḍar, gar trebbuyaɛ, axir akkagi, uya ccwal gar yimḍebbren, axir ad xeddmen lɛalaqat lɛali, ad ttaken un exemple i les joueurs, diɣenni, akken sur le terrain, ad tturaren abalun lɛali, abalun icebḥen. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ. Teffeɣ-d yiwet la vidéo di la page officielle la JSK, anda nwala Miloud Ḥemdi yewwi-d awal ɣef aṭas n yeḥricen, meɛna le son diri-t, tellement le son diri-t, ur nezmir ara ad d-nehder même pas fell-as. Nefk kan tteswira-yagi netta akked Suyad i d-yeqqim dihina. Yewwi-d awal ɣef wayen yettrajun azekka, bien sûr, i t-yettrajun netta asleɣmay, u diɣenni yettrajun imyuraren, surtout d acu ara xedmen azekka, amek ara qablen tilufa. Donc, voilà, azekka ad d-tili temlilit akini gar la JSK akked Lwidad n Casablanca. Ad d-smektiɣ kan tarbaɛt n la JSK terza ass n larebɛa ɣer Lezzayer, anda tekcem di yiwen le regroupement dinna, deg usensi neɣ l'hôtel Holiday Inn, bac ad tuqem, ad theggi i temlilit-agi. Tettwalim-d Sidi Ṣaleḥ dakini, daymen yecreh, yecreh, yettaḍsa, il est toujours joyeux, Sidi Ṣaleḥ, malgré les critiques akkit, d lɛali, il est fort de caractère, mi ara waliɣ yiwen akkin-a, il est fort de caractère, malgré les critiques i yeɣlin fell-as akkit, netta, il est là, ixeddem, nettmenni-as ad yuɣal ad yeǧhid mliḥ i lfayda n la JSK, i lfayda-s diɣen netta. Donc, voilà, d aheggi, ad d-ɛiwdeɣ kan awal, kan akka s leɛjan ɣef Lwidad n Casablanca, d acu i d tarbaɛt-akini? Tarbaɛt-akini, bien sûr, attan deg umkan wis sin di tilɣuɣa n tmurt n Lmerruk, deffir les FAR de Rabat. Tesɛa 32 tneqqiḍin deg mi tebda tilɣuɣa useggas-akini. Ɣef 16, turar 16 temliliyin, terbeḥ tesɛa, texdem xemsa les matchs nuls, u texdem xemsa les matchs nuls, u texṣer snat temliliyin. Donc voilà, ayen d-yerran lwelha diɣenni, d akken l'attaque-ines tewwi-d 18 n yiswiyen, ma d la défense tencaissé tmanya n yiswiyen. Voilà, donc, d acu ara d-nini ɣef temlilit-akini, surtout ayen yeɛnan Lwidad de Casablanca. Ad nuɣal ar la JSK, balak ad d-nawi awal ɣef les joueurs ijdiden neɣ imyuraren ijdiden, est-ce qu'ils sont qualifiés neɣ xaṭi? Ass-akini, ama di tɣamsa, ama d les sources yemxalafen, ulac acu i d-yeffɣen s wudem unṣib, ma yella qualifiés neɣ xaṭi, mazal il n'y a rien de rien, même Miloud Ḥemdi, ula d netta, apparemment la qualification-ines mazal ur tban ara. Nesla-yas kan, posin-as la question i la conférence de presse akini, yerra-d de façon évasive akkagi, ad yili, ula d netta, il ne sera pas sur le banc de touche. Yezmer lḥal, tura sya ar azekka, yezmer lḥal kra d-yeffeɣ. Nwala kan ussan-agi yewwi-d awal Yazid Yarican, yenna-d normalement ttheggin tarbaɛt la JSK ad tkalifyi les joueurs-agi i d-tewwi, bien sûr, ad ten-id-smektiɣ kan anwi d les joueurs. Adem Rǧam, wakini c'est un attaquant, wwin-t-id di le Paradou, voilà, di le Paradou, donc dagi i tmurt yetturar. Yella diɣen di tmurt, toujours, wwin-d Sid Ḥmed Mɛeṭṭellah di Lbeyyeḍ, donc c'est un milieu de terrain, netta yesɛa 27 n yiseggasen di leɛmer-is. Wwin-d Racid Ayt Ɛetman, wakini di normalement tarbaɛt-ines taneggarut, L'Ahli n Benghazi, xas akken yettaxer-d deg-s, donc am akken il est sans club. Donc ula d wakini wwin-t-id, rien n'est sûr belli il va être qualifié pour le moment. Axaṭer tesɛa iɣeblan la JSK n ṭṭlabat, aṭas n wid icetkan ṭṭalaben idrimen-nsen, ama d la CNRL dakini, ama di la FIFA. Donc ilaq ay ma xellṣen. Semir Smajlik, netta diɣenni, c'est un Bosniaque n 24 n yiseggasen, c'est un avant-centre. Apparemment d lɛali, d amyurar lɛali, meɛna mazal aɣbel la qualification, mazal-itt tella diɣenni i umyurar akini, Smajlagic. Ur neẓri ara amek i tessaweḍ akka la JSK txeddem les erreurs akini, kam diɣenni l'erreur akini n Miloud Ḥemdi. Pourtant tɛedda la JSK yiwet l'expérience akka am takini, akken teẓram d Utunsi imi qqaren Zelfani, i lɛahd n la direction n Crif Mellal. Wwin-t-id, ur yesɛi ara la licence CAF A, wten, wten, xedmen lmeǧhud-nsen bac ad qualifyin, la DTN tugi, axaṭer la CAF elle est stricte ɣef temsalt-agi. Ilaq ad tesɛuḍ la CAF A, ad tt-id-tawiḍ dakini di Lezzayer neɣ i tmura n Tefriqt neɣ anat, neɣ ilaq ad tesɛuḍ la licence UEFA Pro, ilaq Pro, mačči licence A, neɣ ayen nniḍen, ur ten-teqbil ara la FAF leḥwayeǧ-akini. Donc voilà d acu i d iɣeblan ideg i tekcem la JSK, pourtant tesɛa l'expérience di temsalt-akini. Normalement, imi ara d-rekrutin abɛaḍ, ilaq ad vérifier leḥwayeǧ-agi, ticki d l'entraîneur, ad xeẓren ma yesɛa la licence nécessaire, ma d les joueurs, ilaq ad vérifier surtout ajoueur mu yeblisi ara, ilaq ad xeẓren, mačči ad xeẓren kan ma yettawi-d les buts neɣ ur d-yettawi ara, ma yessen ad yurar neɣ xaṭi, ilaq ad xeẓren diɣenni ma yella ur yesɛi ara une blessure i t-ibeɛden ɣef fennar acḥal n wagguren, dinna ad sen-id-ibin belli yesɛa aɣbel. Ma yesɛa diɣen un problème disciplinaire, nesla yiwen umyurar tewwi-t-id waqila l'USMA, tewwi-t-id di Lmerruk, meɛna ur yetturar ara, acuɣef? Axaṭer suspendu par la CAF, donc suspendu cehrayen, donc cehrayen ad yeqqim ur yetturar ara, xas akken i tuḥwaǧ-it l'USMA. Voilà, donc c'est des erreurs i xeddmen les clubs algériens. Normalement ad sɛun des spécialistes ara yettabaɛen l'administration, les clubs, ilaq leḥwayeǧ-akini, il faut que ce soit strict, ma bɣant trebbuyaɛ tmurt n Lezzayer ad aẓent ar zdat. Donc voilà d acu ara d-nini, qqimet-d yid-neɣ ad nkemmel isallen nniḍen i d-nḥawec i wass-akini, bien sûr, wass n lexmis, akka d-tettwalim, lexmis 16 furar 2023, qqimet-d yid-neɣ. Tura ad nuɣal ar teqbuct n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer, anda qwant les surprises. La surprise ar tayeḍ, akken teẓram llant kra n temliliyin, les 32e de finale ur tent-uraren ara acḥal ayakini. Iba uraren-tent iḍelli d wass-a, iḍelli d wass-a, iḍelli s d iḍelli d wass, s d iḍelli, iḍelli d wass-a i yuraren timliliyin akini. Ad d-nawi kan les 32e de finale, CRB tekkalifyi difficilement, difficilement i tekkalifyi i la coupe, donc zdat n MC Lɛelma, tlata yiswiyen ɣer sin i terbeḥ, donc tekkalifyi CRB, ulac aɣbel. Ma d Lmuludya n Lezzayer, télimini 2 à 0 i texṣer, sin yiswiyen ar ulac i texṣer zdat n Magra. Tecfam Magra tewweḍ la JSK en finale yid-s. Diɣenni, l'IRB Meɣniya i éliminin l'USMA, télimini-tt iḍelli, bien sûr, sin yiswiyen ɣer sin i yurarent, am après prolongation, i les tirs au but, teɣleb l'IRB Meɣniya, teɣleb l'USMA, donc s xemsa yiswiyen ɣer rebɛa. Takini d les 32e de finale. Di les 16e de finale, akken teẓram, ɛeddant tid iɛeddan 16e de finale, urarent, donc tura la qualification, les huitièmes de finale tikini, donc la JS Jijel télimini l'USM Ɛennaba, i terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac. Sṭif terza ɣur-s la JS Sawra par bus, ɛla ḥsab akken i t-id-nnan i la page-nsen, ṣḥab Sawra, donc n Beccar, rebḥen-d yiwen yiswi ɣer ulac, éliminin l'Entente n Sṭif. Ass-akini, le Paradou yélimini CSC sin yiswiyen ɣer ulac. Donc voilà d acu ara d-nini. Ma d la JSK, nettat timlilit-ines n les 16e de finale ad d-tili ass n 21, akini, d acu-t 21, d ass n ttlata i d-iteddun ara turar la JSK timlilit-ines akked Skaf Lexmis di Ɛin Defla, deg unnar n Ɛin Defla, dinna ara turar. Donc, voilà. Azekka, bien sûr, llant temliliyin n wass wis 17 n tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, anda timliliyin n CSC JSK, l'USMA, Xencla, CRB d PAC, tikini ttwawexxrent, axaṭer JSK, l'USMA akked CRB, tikini sɛant timliliyin n la Ligue des Champions akked la Coupe de la CAF pour l'USMA. Donc, ttwawexxrent temliliyin akini. Lweqt ideg azekka ad d-tili temlilit n Cclef akked Celɣum Lɛid ɣef 3 n tmeddit. Ass lḥedd ɣef 3 n tmeddit ad turar Magra akked Lmuludya n Wehran, Larebɛa akked Sṭif, l'US Biskra akked Lmuludya n Lezzayer, la JS Sawra akked Lmuludya n Lbeyyeḍ. Voilà, donc, d acu i d ara d-yilin i tilɣuɣa. Ad d-iniɣ kan mzeyya, mzeyya, timlilit akini n CSC JSK ad tettwawexxer, d ayen ara isemḥen imahat i la JSK ad turar timlilit akini d CSC, anda ad izmir ad iḥḍer le public n la JSK, axaṭer akken teẓram, CSC tettwaxeṭṭa, tettwaxeṭṭa s un match à huis clos i tettwaxeṭṭa, donc, tiyi amar ad turar, tiyi la JSK, d le match akkin la JSK ara d-yilin, tiyi. Voilà, donc, amek timsal, amek i tteddunt. Voilà, d acu ara d-iniɣ, le reste, voilà, grosso modo, d waki i wen-id-ḥawceɣ. Ur ẓriɣ ara ma tebɣam ad d-tawim awal, ad sawaḍ ɣur-wen, walaɣ-ken ass-agi teqwam, Allah ibarek. Ur ẓriɣ ara, Saɛid, ma tebɣiḍ ad d-tessiwleḍ, neɣ Ɛli, ssiwlet-d, awiwet-d awal ɣef wayakini i d-newwi, surtout la visite surprise. Et surprise, daɣen, tesɛa lmeɛna pour, bien sûr, tesɛa lmeɛna i yimyuraren n la JSK, i les supporters n la JSK, ɣef wayen yeɛnan, bien sûr, la JSK, imi d-yerza le PDG Mobilis. D acu i tettwalim akkit di temsal-akini? Ma tebɣam ad d-tessiwlem, ur ttɛeṭṭilet ara, axaṭer ad heddreɣ di lfaraɣ, ala. Donc, asawaḍ ɣur-wen, d Saɛid i d-yessawalen. Ala ɛeslama a Saɛid. Ala ɛeslama-k a Saɛid. Lɛeslama-k. Ɛeslama a Dda Marcel, bonsoir. Bonsoir, lɛeslama-k, amek i tettiliḍ, ça va? Lɛeslama-k. Ça va, ça va, ça va. Surtout azekka, la belle terbeḥ la JSK kan, dɣa on est très, très bien. Bien sûr, ah oui, c'est essentiel. C'est essentiel. Voilà, c'est essentiel, bien sûr. Absolument. Voilà, inchallah ad terbeḥ. Inchallah ad terbeḥ. Oui. Ihi, voilà. Amek, d acu i twalaḍ, l'image-agi i d-yeffɣen akkagi, PDG Mobilis iruḥ-d, iwala imyuraren n la JSK, aṭas n wid yettcakkaten di les intentions n Mobilis. Tura mi d-iruḥ akkagi, normalement, ibeggen-d belli mačči d akellax, neɣ xaṭi? C'est la preuve totale, akken qqaren akken, c'est la preuve des preuves. Voilà. Belli Mobilis tesɛa yemma la JSK, donc nettat ay yeṭṭfen la JSK. C'est la preuve. C'est une question de temps kan, yeɛni, en quelque sorte. De temps, voilà. Voilà. Voilà, c'est une question de temps. Oui. Il paraît que, c'est-à-dire, parce que le conseil de participation de l'État, d winna ara s-d-yefken l'autorisation. Voilà. Urɛad i s-d-fkin autorisation. Balak Mobilis urɛad wwin lekwaɣeḍ ɣer dinna, les dossiers i ilaqen bac s-d-fken l'autorisation, c'est tout ce qui manque, d aya. Absolument, absolument. Donc, voilà. Donc c'est en bonne voie, en quelque sorte, ça rassure. C'est en bonne voie, C'est en bonne voie, c'est archi sûr, archi sûr. Parce que twalaḍ hedreɣ-d acḥal d abrid ɣef temsalt-agi, nniɣ-as nekkini ur fhimeɣ ara snat leḥwayeǧ, c'est que ur fhimeɣ ara amek ma yella un sponsor, i leɛmer i sliɣ, un sponsor iruḥ ar terbaɛt ad tt-yencourage, ad tt-yuqem. Un sponsor, il paye sa publicité u xlaṣ, neɣ xaṭi? D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, c'est vrai, c'est vrai, d ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ. Absolument. Ayen i d-tenniḍ d ṣṣeḥ. U diɣen-nni, alammi yeẓra iman-is. Alammi yeẓra iman-is belli ɣas yeṭṭef, c'est pour ça i iruḥ ar rendre-asen visite pour les encourager. Voilà. U diɣen-nni, nniɣ-d diɣen-nni, nniɣ-as c'est pas possible. Ad heddren ɣef Mobilis, ad tessusem. Imi ara tessusem, ça veut dire ur tebɣi ara kan ad d-tini, mais ça veut dire kayen menha. Axaṭer tura, nekk yiwen ad ihedder fell-i, ad heddren fell-i dihin, ad sleɣ heddren fell-i, je suis obligé de réagir, ma d lekdeb. Ma d lekdeb, je suis obligé de réagir. Donc, c'est ça qui rassure. Voilà. Voilà, ad ixdem démenti, ad yini belli ulac akkagi. Ulac ayen akkin, voilà. Imi ini-yi-d tura keččini a Saɛid, d acu tettwaliḍ l'arrivée n Mobilis, ma yella tura ça va s'officialiser akka kra n lweqt, d acu les conseils ara s-tefkeḍ i yimḍebbren n Mobilis pour la gestion n la JSK ar zdat? D acu i tettwaliḍ? Est-ce que ad ǧǧen la direction akkin, neɣ ilaq ad tt-kksen, ad d-awin wiyiḍ, anwi ilaq ad d-awin? D acu i tettwaliḍ keččini? De toute façon, ilaq ad d-awin les compétents, wigi llan compétents. Oui. Voilà, ilaq ad d-awin les compétents. Ilaq wikini ad ruḥen. Ilaq wiki ad ruḥen. Voilà, ilaq ad ruḥen, parce que xaṭer, c'est pas, lukan iwin-d Dudan, matalan, la direction-agi, lukan iwin-d Dudan comme manager, ataya ur tettaweḍ ara akka la JSK ar ccɣel-agi. Je suis sûr. Ah oui, hein? Il a démontré, ixdem, asmi yella Ḥennaci, ad t-yerḥem Rebbi, oui, asmi yella Mellal, oui, ixdem, il a bien travaillé, yessken-d iman-is belli ixeddem, d axeddam. C'est-à-dire, les recrutements, ixeddem akk, c'est un professionnel en quelque sorte, c'est ça? Exactement, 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 oui, c'est ça. Oui. Yerna yessen amek ay galvaniser les joueurs lors du match. Oui. Yessen amek ad asen-yemmeslay, ad asen-d-yini bac akken ad ten-galvaniser, bac ad ten-pousser pour la victoire. Absolument. Oui. Voilà, c'est ça. Eh ben. Llan warraw la JSK qui sont lɛali-ten, zemren iman-nsen. Zemren iman-nsen. Oui. Alors, ad d-xtiren yiwen seg-sen, yiwen seg-sen. Un exemple de Dudan-agi, par exemple. Oui. Voilà. Oui. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ diɣenni ɣef uɣbel nniḍen i d-yeffɣen diɣenni ɣef la JSK, yezmer lḥal Milud Ḥemdi, imahat ur s-qualifiyen ara. Axaṭer ur yesɛi ara la licence nécessaire. Yesɛa une licence européenne, mais apparemment c'est pas la licence pro waqila. Donc, am akken yeqqel-d le cas-nni n Zelfani, est-ce que keččini, amek i tettwaliḍ? Est-ce que ilaq mbeɛd ilaq ad iruḥ, neɣ ad t-ǧǧen xas ad yettjiri akken ixeddem Zelfani à partir des tribunes? Tura ma yella yezmer ad ixdem la régularisation iman-is. Ad iruḥ ad yenskri, ad yawi diplôme pro-agi neɣ carte A. Oui. D'accord, ad iqqim. Ma yella ur yezmir ad ixdem l'inscription, il vaut mieux ad yeǧǧ amkan i win ad d-yasen ad yili sur le banc. Ilaq ara ad ttḍeyyiɛen lweqt en quelque sorte. Exactement, exactement. Absolument. Parce que la JSK teḥwaǧ un entraîneur ad yilin sur le banc, mačči sur les tribunes. Oui. Oui. Voilà. Eh ben. Qqim-d les recrues, normalement, Rajem-nni d Mɛeṭṭella, normalement, ils seront qualifiés. Oui. Axaṭer tura le Bosnien-nni, Samir-nni, Smailagić, c'est le TMS-nni ur d-nluḥeq ara, ur t-id-tceyyeɛ ara la fédération la Bosnie. Oui. Bien sûr, à tout moment, zemren ad t-id-ceyyɛen, mais pour l'instant, je crois, mazal ur t-id-ceyyɛen. D'accord. Oui. Voilà. Espérons. En même temps, ad k-d-iniɣ, la direction ad texdem cwiya lɣelṭa, axaṭer normalement ad aɣ-xellṣen dans les délais. Ẓran belli ttusayalen, sɛan les dettes, ilaq ad ten-xellṣen uqbel, avant la fin du délai. C'est-à-dire, ur ilaq ara ad ttɛeḍḍalen akkagi, c'est-à-dire, umbeɛd, am akken c'est la course poursuite, azzel, azzel, qqimen les derniers délais bac ad sreglin lmacakil. Ilaq ad ten-sreglin à l'avance, ad s'anticipin. Ẓran kan belli ttusayalen, ilaq ad xellṣen à l'avance. Lukan xellṣen à l'avance, mais ça sera pas comme ça. T'as au moins 3 jours ad ilin qualifiés. Absolument. Yeqqim-d le TMS-nni, am mi d-yusa, ula Sami Ismail Ajik, am mi d-yusa, ad iqualifier sur place, xlaṣ. Absolument. Absolument. Voilà. I terbaɛt azekka, ma yella ur d-ikkan ara wikini, amek i tettwaliḍ? Est-ce que tezmer ad tsellek ddeɛwa? Tezmer ad tsellek normalement, tezmer. Voilà. Parce que déjà, ils sont déjà motivés. Le fait de jouer par exemple avec le Maroc, parce que c'est un match derby. Oui, oui. Oui. Donc ils sont galvanisés déjà, ils sont motivés bac akken ad rebḥen. Oui. Donc il n'y a pas de problème, inchallah. Normalement ad rebḥen. Oui. Absolument. Voilà. Même Mouaki, normalement, ad d-imarki abrid-agi. Ah, twalaḍ amek i yerraṭi abrid iɛeddan, zeɛfeɣ nekkini, wallah, iɣaḍ lḥal, ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ. Yewwet abalun à la touche. Yewwet abalun à la touche bezzaf, c'est flagrant. Bezzaf. Mais Maɛyu ikemmel-asen, iḥma lḥal dinna, ilaq ad asen-nefhem cwiya, ilaq on va leur comprendre akken qqaren akken. Oui, oui. Iḥma lḥal mliḥ, mliḥ, le taux d'humidité yuli très, très élevé. Oui. Donc c'est ça, c'est-à-dire. D ayen Ayt Ṭaher yenna-as deg les tribunes, j'ai du mal à respirer. Eh, bien sûr. Ayt Ṭaher. C'est vrai. Voilà. Donc, i d-iqqimen ay ajwar i yellan sur terrain. Absolument. Voilà. Voilà. Donc, tura annect-agi akk dagi ad ilin bien normalement. Ils vont faire un bon match avec l'art et la manière. Ils vont gagner avec l'art et la manière. Oui, inchallah, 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 ya Rebbi, inchallah. Match akini ad yetlaqa, voilà, d ayen nettmenni ɛla kulli ḥal, bien sûr, voilà. Eh ben, d acu ara d-ternuḍ? D acu ara d-ternuḍ? C'est bien, daɣen, les responsables n Belouizdad usan-d daɣen ɣer stade ad ẓren le match, c'est bien, ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa. Oui, oui. Voilà, la direction n la JSK ilaq ad sen-rren lxir-nsen, ilaq azekka, seld azekka ad ẓren le match, nsen ruḥen ad t-ẓren, voilà. Oui, absolument. Akka. Bac akken ad yili de bonnes relations avec l'équipe avec du CRB et on aura de bonnes relations avec toutes les équipes sur le territoire national, inchallah. Absolument. Justement, ad d-nesmekti kan, normalement, ɣer anda rriɣ, inatni la Ligue des Champions, les matchs i d-itteddun, en plus, bon, la JSK iban, mais les matchs nniḍen, donc, CRB, ass n ssebt ara telɛeb waqila. Le 18, le 18, le 18, le 18, ass n ssebt. Voilà, la Ligue des Champions. Voilà. Donc, voilà. Voilà, nettmenni-asent les deux équipes, nettmenni-asent afud lɛali, inchallah ad rebḥent i snat, voilà. Voilà. Pour représenter le football national akken yessefk lḥal, et en général de représenter les clubs-nsen, voilà, les supporters-nsen en particulier, voilà. Absolument. Eh ben. Voilà, voilà. Tanemmirt-ik a Saɛid. Akka, Dda Muḥend, kini bqa ɛla xir, à la prochaine fois, inchallah. Inchallah, merci. Inchallah, azekka ad nemlil, inchallah, s lferḥ azekka. Inchallah, s lferḥ. Inchallah, inchallah, ad nexdem en direct, inchallah, d lferḥ ara yilin dakini. Tanemmirt. Inchallah, inchallah, ya Rebbi. Aya, bye bye, au revoir. Beslama. Ad neǧǧ abrid i wid i k-yebɣan ad d-ssiwlen daɣen. Voilà, tanemmirt-ik. Merci beaucoup, i d-tessawleḍ. Aya, beslama. Saḥit. Voilà. Donc, voilà, teslam di Saɛid, amek i iwala tilufa. Ur ẓriɣ ara ma yella wara d-yessiwlen nniḍen. Ɛni yeḥbes, yeḥbes-iyi, ɛni le Viber. Neɣ yebluki. Dayen iruḥ. C'est bon. C'est bon. Tzemrem ad d-tessiwlem, wi yebɣan ad d-yessiwel, wi yebɣan ad d-yini awal, asawaḍ ɣur-wen, bien sûr. Voilà, Ɛli, d Ɛli. Azul Ɛli, lɛeslama-k. Azul a Dda Muḥend, ça va? Wellah, ça va, lḥemdullah. I kečči, amek i tettiliḍ akkit? Ça va, wellah, ça va, lḥemdullah. Lḥemdullah. D acu ara ɣ-id-tiniḍ akkit, le sujet-agi d-nejbed akkagi, ass-akini? Tamezwarut, amek i twalaḍ l'image-nni, le PDG Mobilis, i d-yerzan ɣer les joueurs n la JSK? D acu i lmeɛna-s? Acu ay d-iniɣ tura, Mobilis, ça fait 4 mois-agi, teṭṭalay-d ur d-tkeččem. Heddren fell-as, donc c'est presque officiel. Presque, presque, mais c'est pas officiel, genre, acu ad d-iniɣ. Wallah. C'est que, Amek il y a toujours un doute ula d keččini, neɣ amek? Il y a toujours un doute ula d keččini, neɣ amek? Doute, doute, bien sûr, toujours ad yili. Ma ur d-lansin ara officiel, ad d-ruḥen ara, toujours il y a un doute. Yella ccek. Mais inchallah, ad d-ruḥen. Voilà. Parce que, axaṭer, yukan weḥsab-ik ad d-ruḥen, c'est le moment ad d-ruḥen. Ma d-ruḥen. Mais il y a des procédures administratives, il y a des procédures administratives. C'est une société. Ilaq, amek i s-qqaren, même le registre de commerce, ilaq ad t-beddlen, ilaq aṭas n leḥwayeǧ qui entrent en jeu. Mačči kan akka, ruḥ-d, dayen tkecmeḍ-d, tuɣeḍ, tuqmeḍ. Il y a des procédures, c'est pour ça que ça traîne. Ouais. Non, inchallah, inchallah. De toute façon, inchallah, ad d-tcebben, parce que la JSK teḥwaǧ tadrimt, c'est un grand club. La JSK, normalement, am les équipes-agi ad tleɛb, l'équipe-agi ad tleɛb azekka, L'Ahli, Zamalek, tigi akk d la classe-ines. Oui. Kan ad tesɛu tadrimt, les équipes-agi-ni, Ahli tezwar JSK mi tewwi la Ligue des Champions. Ahli-nni i yellan tura meilleure équipe, donc, inchallah, inchallah ad d-ruḥen, ilaq ad d-ɛejlen, ilaq ad d-ɛejlen. Ula ma d-ruḥen, ilaq ad beddlen, ad beddlen kullec. Ilaq ad beddlen akk la direction, ilaq kullec ad beddlen. Ah ouais, ah, c'est fini la direction, ad d-iniɣ ṣṣeḥ, parce que Kemmel awal-ik, ur k-in-selleɣ ara. Ur k-in-selleɣ ara. Tebɣiḍ akka? Yettkupi, yettkupi, ur ẓriɣ ara d acu i t-yuɣen tilifun-inek neɣ amek i d-tessawaleḍ. Iwa, k-in-selleɣ. Akkenni ça va, c'est mieux akkenni. Parce que ssawaleɣ-ak-id s la 4G, ur sɛiɣ ara wifi, donc s la 4G ssawaleɣ. Oui. C'est pour ça, c'est pour ça. Nniɣ-ak-id ilaq ad ɛawden kullec. Ma kecmen-d, ilaq ad d-awin wid ilaqen deg umkan, voilà. C'est là, c'est wagi i iɛeddan akka, même Doudan, yesɛa l'expérience comme manager général, franchement. Oui. Asmi yella la JSK, ur yexdem ara les erreurs-agi, les joueurs, les joueurs, cwiya. Donc, Doudan, ttmilen akk ɣur-s yimdanen, bɣan ad d-yuɣal vraiment à la JSK, hein? Bien sûr, deg wasmi d-iruḥ netta, deg wasmi d-iruḥ la JSK, yexdem lɛali. Oui. Même yettqenniɛ, même les joueurs, par exemple, xas ur ttwaxellṣen ara, xas sɛan lmacakil de la direction, yettqenniɛ, oui, stage. D axeddam, mačči d aḥewwas ur teḥkuḍ. Oui. Yettbin ixeddem. Absolument. Oui, oui. U diɣen akit, diɣen les joueurs-nni, diɣen akit, i d-yenna urgaz, nekk, qualifiés sin-nni, ur qualifiés ara rebɛa, parce que kan ad qualifiés sin, ad qualifiés rebɛa. Acu ur qualifiés ara, sɛan crédit, la les joueurs ur xellṣen ara. qualifié ara. Absolument. Donc, lukan qualifié meḥsub deg sin-agi, ilaq ad kecmen. I lweḍɛiyya-yakini n l'entraîneur diɣen i Milud Ḥemdi, ma yella ur serrḥen ara ad yettili le banc de touche, parce que ur yesɛi ara la licence nécessaire, est-ce que ilaq ad yeqqim neɣ ad iruḥ, neɣ amek ara xedmen? Ẓriɣ a Muḥend, normalement, c'est la gestion, la gestion-agi, normalement, tɛedda ɣef la JSK, oui. Ad d-taweḍ un entraîneur, yernu twadaḥ, déjà, asmi s-neqqar, asmi akk les supporters ttreklamin ad ǧǧen Ben Safi, llan ur yesɛi ara la licence, yezmer ad yili. Oui. Nekkni nɣil ad d-awin un entraîneur, yesɛa, yesɛa le nécessaire. Donc, point de l'entraîneur, c'est kif kif, am Ben Safi, kif kif, am Ben Safi. Ben Safi, meqqar-ik, nesɛa cwiya tira, deux matchs, ad ikemmel le parcours-nni, ur nelli ara 12 points, aql-aɣ 20 points neɣ acu. Nehni ruḥen point de l'entraîneur, l'entraîneur yesɛa ara, ur ẓerran ara d taforma, je ne sais pas. Axaṭer parce que ur ḥewsen ara ad fehmen, ur sɛin ara l'expérience. Ils sont pas dans le domaine. C'est un manager général. C'est tout. Voilà. Nniɣ-ak ur qellben ara mliḥ tamsalt, wwin-d un entraîneur u xlaṣ. Tura keččini, par exemple, c'est un journaliste. Le journaliste. Wigi, c'est des hommes d'affaires, c'est le journaliste. Et le football, par exemple, nehder déjà, la football, ad d-awin wid ilaqen. Nekk walaɣ l'équipe n Bravo, franchement, c'est professionnel. Walaɣ la direction, c'est 20 personnes. Kul yiwen d acu i ixeddem. Absolument. Daxel. Kul yiwen. Kul la JSK, meilleur club d'Algérie, mais parmi les meilleurs clubs d'Afrique, ad nettwali deux personnes, c'est des responsables de la JSK, wiyaḍ ulac. Ulac akk wiyaḍ. Ur ttwaliɣ ara wiyaḍ. Ttwaliɣ Belqayed manager, ila Yarican akked Azwawi, le reste ulac. Qrib ulac wiyaḍ, ulac, c'est un directeur sportif, neɣ, je sais pas, ulac i tkecmen kan, point akk zeɛma, nṣenḍeḍ-nni merra un peu partout. Mais après, ruḥen, grand dessiner yid-sen, xedmen kan ayen ssnen, d ayen kan. Absolument. Donc, awufan ur tessineḍ ara, par exemple, ur tessineḍ ara tebnuḍ axxam, ur tessineḍ ara ad tebnuḍ, ad d-tawiḍ imaṣṭufen, ad k-yebnun. Absolument. Voilà. D ṣṣeḥ. Kif kif bricolin axxam-nni, ad d-tawiḍ wid yessnen ad bnun, ad k-bnun axxam-nni. Mais xaṭer-agi, neɣ ṣṣeḥ, nekkini, ma twalaḍ le recrutement, kini, le président recruté, d netta ur yessin ara rien à voir di le football, ur yelɛib abalu, ur yelli, c'est un entraîneur, ur yesɛi aucune licence di le football, akini yettrecruté les joueurs, dinna iban ad ixdem les erreurs, iban ad ixdem les erreurs di les joueurs, iban ad ixdem les erreurs di l'entraîneur. Ça se voit. Mais par contre, lukan llan l'entourage, c'est des anciens joueurs, wa tplacer le manager, wa le directeur sportif, wa le, kul yiwen anda tplacer, c'est des enfants du club, ḥemmlen le club, ssnen ballon, zemren ad k-ttaken même les conseils, par exemple, xas ad truḥeḍ ad tɣelṭeḍ, ad k-fken conseil, ad k-id-weṣṣin. D ṣṣeḥ. Donc, d acu-agi d problème, icebbeḥ Rebbi, ttruḥun ar zdat, après, mi xedmen les erreurs, qqaren semmeḥt-aɣ neɣleḍ, neɣ ay bɣeḍ, ɣer dagi, mais c'est trop tard. Ma tɣelṭeḍ, c'est un grand club, la JSK, c'est un risque. Il faut pas tɣelṭeḍ. Ilaq tebniḍ belli la JSK, c'est une région. Comment dire, c'est un pays, c'est une région. C'est plus de 12 millions, acḥal i tesɛa les supporters. Mačči, c'est pas 100, je vais tesɛa les supporters, tesɛa dagi Fransa, tesɛa Canada, les wid ur keččmen ara le stade. C'est des supporters, sɛan les moyens de déplacer, mais c'est des supporters la JSK. Donc, ilaq, awufan, ilaq, donc, azekka, inchallah, ad nerbeḥ azekka. Nettmenni ad nerbeḥ, yeɛni, ur nugad ara l'équipe, parce que la JSK tesɛa awal-is toujours di l'Afrique. Di l'Afrique, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, win i k-iɛawnen ad tt-tesselḥu. Nekkini, neɣ keččini ad tt-tesselḥu, l'Afrique, pas de problème. Wala, d isem-is i ileḥḥun, mačči ḥala ad tɣelleḍ, mačči d akken. Ad yebɛeḍ ad tt-yessiweḍ ɣer la finale, neɣ les demi-finales, neɣ d isem-is. Tesɛa lbaraka. D'ailleurs, tesɛa lbaraka. Tabaɛ-itt lbaraka. Bien sûr. Ad truḥeḍ, par exemple, tura, ad ddmeḍ tura la JSK, amek i lmatch-nni telɛeb yuman-as, teqqareḍ d l'équipe classée i yesɛan 12 points championnat. Absolument. Qrib d-yerbeḥ, yukan mwakini ur yettḥessib ara les adeptes, akken yettḥessib, parce que acuɣer, même Ouattara-nni, par exemple, yettḥessib, ur t-yettqasi ara. Absolument. Parce que dagi, acuɣer, a Dda Muḥend, ur t-yettfeham acuɣer. Asmi yella Ben Sayeḥ, walakin Ben Sayeḥ, capitaine Ben Sayeḥ, ih, oui, oui. Yettpasi-as, yettmarkay Ouattara. Bac mi iruḥ Ben Sayeḥ, ula d netta d mwaki ur yettpasi ara. Kien wa yeɛmel deg match n championnat, jamais yettpasi umeddakel-is. Swa ad ixdem l'action, netta ad yettiri, ad yerrati, neɣ ad yemarki, ça dépend. Yezmer ad yemarki, yezmer ad yerrati. Mais mačči ur yettpasi ara umeddakel-is ar zdat. Mais par contre, ur yesɛi ara l'esprit collectif. Ur yesɛi ara l'esprit collectif. Voilà, ilaq, parce que ma yemarki le but, la JSK irebḥen, mačči netta irebḥen. Absolument. Ma yemarki Ouattara, la JSK irebḥen. Ma yemarki netta, c'est pas la JSK irebḥen. Donc, ilaq, ilaq un joueur, normalement, ma yexdem les erreurs-agi, parce que c'est des erreurs. Après, ilaq la prochain match ur ileɛɛeb ara. Absolument. Voilà, ilaq ad tleɛbeḍ, ad tiliḍ win, parce que mačči ad neqqar ilaq ad nekkes Ouattara, acu ad nekkes ara widak i yellan turin n Ouattara, anwa ad nsi wiyaḍ, ad nsi wiyaḍ, ad s-ilɛeb fell-as. Ouattara, c'est un avançant. Ouattara, ilaq ad s-tessiwḍeḍ abalu, bac ad imarki. Ma tessawaḍ ara abalu, ur yettmarki ara. Absolument. Un avant-centre, un avant-centre, wagi d la rôle-ines, ad yeqqim, acu ara teqqim, un avant-centre de pointe, ad yeqqim ṭṭerf n gardien. Oui. Ma tessawaḍ-as abalu, ad yeqqim. Tessawaḍ ara abalu, ma tekkateḍ ar igenni, neɣ ma tessiḍ kan kečč ad tmarkiḍ, ma ur s-tpasiḍ ara netta, ur yettmarki ara. Donc, kini, j'ai remarqué, même l'année dernière. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. C'est vrai, wagi remarqué, wagi, la remarqué. C'est-à-dire, il y a un peu d'individualisme, les joueurs de la JSK. Kul yiwen yekkat iman-is. Nekkini remarqué ɣer ilindi, marqué quatre buts, marqué quatre buts, Ouattara, marqué, yernu ɣayda les vidéos-agi yindi, Ben Sayeḥ, as-t-id-ifasin rebɛa. Voilà. À part akken, même akken i marqué yesṭif s lebɛid, twalaḍ, Ben Sayeḥ, yesdeg s la balle, comme les règles, parce que c'est ça, il marque le premier but, Ben Sayeḥ, c'est marqué, Ben Sayeḥ, mačči Ben Sayeḥ, Ben Sayeḥ. Ben Sayeḥ, Ben Sayeḥ. Wina, l'Arabie Saoudite. Wina, c'est passé, et quatre buts i marqué Ouattara, ilindi. Gozmi iruḥ Ben Sayeḥ, Ben Sayeḥ. Donc, passé, il marqué, la, meskin, nezmer ad t-id-nini, mais yesɛa les qualités, c'est un joueur international quand même. Avec l'équipe nationale, tmurt-nsen, Burkina Faso, c'est une grande équipe. Tettawi-d les buts, tettawi-d. Et voilà, donc, à mon avis, ilaq ad ten-régler, même widak ttpassin ara, ilaq ad ten-régler, txedmeḍ l'erreur, ma tpasiḍ ara umeddakel-ik, txedmeḍ am lmatch-nni Goumain. Ah, là, il mérite une sanction, ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ, nekk amer d nekk, wallah, il mérite une sanction. Mačči kan akka terratiḍ, c'est un ratage bezzaf, c'est flagrant. Ah, non, akken yebɣu yeɛya, akken yebɣu yuqem, mačči akken. Au moins, wwet-it ar les bois. Ah oui, c'est, acuɣer ticki d lgul, acuɣer ticki d lgul, ad t-markin, neɣ yi fell-as ad Voilà, ticki d un attaquant neɣ un défenseur, ur ilaq ara ad d-hedreḍ fell-as. Non, il faut le dire. Ilaq ad sɛun l'esprit collectif. Ilaq ad sɛun l'esprit collectif bac ad terbeḥ terbaɛt la JSK. Ilaq kul yiwen ad yeḥseb wayeḍ am gma-s, ad yelɛeb yid-s, i lfayda-nsen i leɛben merra. Voilà. Voilà. Xaṭer, c'est ça, ma trebḥeḍ, les équipes rebḥen, c'est comme ça, leɛben ara, par exemple, ilaq ad teṭṭfeḍ abalu, ilaq ad kečč markin, ilaq ad keččini kan. Non, ilaq twalaḍ ameddakel yezmer ad imarki, yesɛa la possibilité ad imarki, passi-as abalu. Tzemreḍ ad tmarkiḍ, keččini marki. Lmuhim ad terbeḥ JSK, kul nettxezzir, mačči kečč ad tmarkiḍ neɣ wayen ad imarki. Lmuhim ad d-nawi trois points. Ɛli, ad nuɣal la Coupe d'Algérie, twalaḍ aṭas n trebbuyaɛ yéliminés déjà, Lmuludya n Lezzayer, CSC, ass-akini contre le PAC, l'Entente n Sṭif, l'USMA, éliminés akk tikini, hein? Ilaq JSK, ilaq au moins la coupe-agi, au moins. Ilaq au moins ad terbeḥ la coupe-akini. Ah, bien sûr, meqqar-ak ad uɣal ar l'Afrique qabel. Oui. Ma yebɣa Rebbi, yerna kan ilaq championnat-agi, ma d-mkid championnat amkan i yella, franchement, s-tiniḍ, il faut que tserreḥ merra ad telɛeb championnat. Oui. Yerna kan, ma tettawiḍ ara la coupe neɣ lḥaǧa, ma tleɛbeḍ ara les compétitions africaines, yerna kan, c'est pas normal. Parce que, ad d-iniɣ, la JSK, c'est l'Afrique, akken i d-nniɣ, mais c'est quatrième pour ad telɛeb l'Afrique. Xas ur tettawi ara championnat di l'Afrique, nettwali JSK n ṣṣeḥ, nettwali la JSK normal. Absolument. Tura déjà twaliḍ azekka le match, ass-nni mačči akk d l'équipe i yelɛben championnat i Lezzayer. Ad twaliḍ après le match-agi i lɛeben, uẓar 21 la Coupe d'Algérie, oui, ass-nni mačči d tin i yelɛben la Coupe d'Afrique. En 2000, 2002, 2001, 90, mais qui trois Coupes d'Afrique. Au premier titre, JSK di Lezzayer, classé deuxième, lɛeben la Coupe d'Algérie, lɛeben la finale la Coupe d'Algérie akked l'USMA, xesren, lɛeben la finale n championnat, ɛemmi ferq n championnat akked Mouloudia d'Alger, xesren, ruḥen à l'Afrique, lɛeben les Coupes de CAF-nni, et ben, les Coupes de CAF-nni, les équipes akk rebḥent-tt, tagi lɛeben ass-agi, cfiɣ, fkan-as 2-0 i Maroc. Absolument. Tin i ilɛeben azekka. Oui. Terbeḥ-itt la JSK, cfiɣ ara waqila, 95 waqila. 95 waqila, terbeḥ, neɣ 94. Oui. Terbeḥ-itt aller-retour. Cfiɣ-d mliḥ lmatch-nni, terbeḥ-itt aller-retour l'équipe-agi. Oui, oui, oui. Tura, tellement la JSK, tura lfutbol yuɣal d iṣurdiyen, donc après, tigi, sbeɛdet, la JSK teqqim kan dinna. Tura, inchallah, avec Mobilis, ad tekcem Mobilis. Inchallah. Ad d-iniɣ ṣṣeḥ, avec Mobilis, ad tekcem Mobilis officiel, la JSK ad tuɣal ad tdomini même l'Afrique. Inchallah. Ad tdomini, parce que d acu ilaqen, yeɛni, wid ilaqen, c'est la JSK tesɛa les anciens joueurs, yernu mačči d tzemreḍ, zemren ad k-fken, anda tplaṣiḍ ad k-fken yiwen am Ɛli Fergani, yiwen am Dudan-agi, ɛumen, ɛumen, ɛumen. Absolument. Cuk, yiwen i d-tbedreḍ, Rachid Adɣir, c'est des grands joueurs, merra c'est des internationaux, c'est le ballon, d ṣṣeḥ. Yernu ḥemmlen le club, voilà. Ilaq d wigi ad yilin deg umkan. Inchallah, inchallah ad d-tuɣal la JSK. Inchallah. Tanemmirt a Ɛli. Tanemmirt-ik. Tanemmirt a Dda. Ɣef acḥal match azekka? Ɣef 8, ɣef 8. Ɣef 8 n yiḍ, le match. Ɣef 8 n yiḍ, 20 heures. Voilà. Ata ɣef tilivizyu n lican n Lezzayer, neɣ xaṭi? Naɛam? Ɣef tilivizyu n lican n Lezzayer, neɣ? Ah, balak beIN Sport, beIN Sport i yi-d-yettɛedday. Awa Lezzayer ur umineɣ ara. Ça va coûter de l'argent, la télévision. Ah, beIN Sport-nni i yuɣen, d nutni i yesɛan les droits de, voilà. Tanemmirt a Ɛli. Aya, bonne nuit. Inchallah. Bonne nuit, inchallah, azekka ad nerbeḥ, au moins, inchallah. 1-0, neɣ, المهم ad nerbeḥ, ma yeṭṭerḍ. Ṣaḥit a Dda Muḥend, tanemmirt-ik. تصبح على خير. Aya, beslama. Bon courage a keččini. Ṣaḥit. Merci beaucoup. Aya, bqa ɛla xir. Tanemmirt i Ɛli de la Normandie, i ɣ-d-yettekki-d yid-neɣ, tanemmirt-ines imi d-yekka yid-neɣ i tikkelt nniḍen. Ad awiɣ awal imahat ɣef l'Olympique Boqbu, l'Olympique Boqbu ara yuraren ass n wass n ssebt, donc ad turar deg unnar umenzu n novembre n Genduza, nettat akked Lwidad n Lemsila. Kan teẓram Aqbu d yiwet terbaɛt i d-yettufraren akken yettlaqa. D acu kan tesla ussan akini, am akken sɛan aɣbel n unnar neɣ d acu. C'est un problème, inchallah, yerra gli. Azul, azul. Ɛeslama a Dda Muḥsen. Ɛeslama-k, ça va, Mumuḥ, ɛeslama-k. Ça va, a Dda Muḥsen. Ça va, lḥemdullah, amek? Wa nerbeḥ azekka. Ncallah, ncallah. Sliɣ-as i Ɛli, ameddakel-agi yettɛicin dagi yid-i, ass-a mačči d 94. Oui. 2000 i nerbeḥ Lmerruk-agi. Oui, efk-d tura tteswira-inek par vidéo, neɣ tessetḥaḍ? Setḥaɣ ara a Dda Muḥsen, ɛeslama-inek, aql-ik weḥd-k. Voilà, qɛed iman-ik. Ad nehder. Voilà. Ça va, Dda Muḥsen? Wallah, ça va. I kečči, ça va? Wallah, lḥemdulillah. Acḥal aya ur d-tbaneḍ ara a Mumuḥ, ayen akka? Wallah, sawaleɣ-ak-d lmatch-nni, sawaleɣ-ak-d, sawaleɣ-ak-d, yugi ad iɛeddi. Wallah. Match-nni 0-0 Coupe d'Afrique. Samedi-nni. Ah, c'est pas normal. Wallah, sawaleɣ-ak-d a Dda Muḥsen. Ah, nekk win d-issawlen yettɛedday-d, y a pas de problème. C'est vrai, tineggura-agi llan kra ur ɣ-id-ssawalen ara. Ça va keččini, la santé, ça va? Ça va, lḥemdulillah. Wallah, dagi semmeḍ lḥal. Ah oui. Dagi semmeḍ lḥal. Anda akken i tettiliḍ normalement? Anda akken i tettiliḍ normalement kečči? Aql-i di 18e a Dda Muḥsen. Di Paris. Anda? 18e. 18e. 18e, i Paris, yak? Ah, di Paris, ah. Ah bah, très bien, semmeḍ lḥal mliḥ dinna, ah? Ar semmeḍ lḥal a Dda Muḥsen, ar semmeḍ. Ccetwa, c'est normal. Ula nekkni semmeḍ dakini, mais yewwet ciṭuḥ udfel deg idurar, mazal-it ɛla kulli ḥal deg idurar. Voilà. Lḥemdulillah. Mazal mumnin. Mazal mumnin. Ncallah, ncallah, a Mumuḥ. Amek, d acu i tettwaliḍ akkit deg winat-agi, la photo-agi d-newwi ɣef PDG Mobilis i d-iruḥen ar la JSK, d acu i lmeɛna sɣur-k keččini? Lmeɛna 90% avec Mobilis, atan akk JSK normalement. Mazal kan ad tseggmen iman-nsen. Absolument, ttheggin iman-nsen bac ad uɣalen d nutni i d ras lmal n uxxam, en quelque sorte, neɣ xaṭi? Axaṭer a Dda Muḥsen, semmeḥ-iyi, xaṭer ku mačči wagi iɛewwel ara ad ikcem ar ccarika-agi. Ur d-yettas ara, yernu ur sen-yenni ara surprise, iruḥ, tfehmeḍ-iyi? Absolument. Ur yettruẓu ara aqerruy-is. Absolument. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Amek i ttxemmimeɣ nekkini, amek i ttxemmimeɣ? Acu ɣef ur iruḥ ara ar CRB, ur iruḥ ara ar l'USMA, ur iruḥ... Voilà. Ur iruḥ ara Lmuludiya, ur iruḥ ara Sṭif, ayɣer? Absolument, absolument. Donc, c'est... Amek i walaɣ, amek i k-d-yenna xuya Ɛli Kurdis Mobilis-agi, amek i k-d-yenna, ad ndomini la Coupe d'Afrique a Dda Muḥsen. Ncallah, ncallah. Amek i walaɣ, nɛar usiɣ-d asmi akken i walaɣ les matchs n JSK, ḥeqq Rebbi, le championnat-nni, mi rebḥen Larebɛa, kecmeɣ ḍerban-i 14-0. Tesɛa JSK rruḥ, mi i d-iqqar xuya Ɛli-agi, llan les joueurs am Mwaqini, lḥaǧa tteḥsaden Ouattara-nni. Ccɣel am waḍ-nni Mwaqini, grand joueur. Mi ccɣel ilɛeb weḥd-s, ilɛeb iman-is. Absolument. Ur ilaq ara. Normalement, Dda Muḥsen, amek i yecfa, nekk i Xaled Mḥiddin, tɣelṭeḍ, ur tleɛbeḍ ara, ad teqqimeḍ, ulac zeɛma titulaire, ulac. Absolument. Oui, ilaq ad tleɛbeḍ jeu collectif. Ya ṛḥem ur tleɛbeḍ ara iman-ik kan. Voilà. Ilaq ara ad ilɛeb iman-is. Nekk ad tḥewwis kan JSK ad terri, ad tmarki, win imarkan, imarka, JSK ad terri. Umi amek i wala Coupe d'Afrique-nni, nɛar iruḥ ad nerbeḥ. Absolument. Lɛar truḥ, lɛar ruḥen les deux points dinna. Vraiment, face à face, joueur d asawen, yezmer si ad d-yawi, ur ẓriɣ ara d Gnina neɣ d Buɛaliya, ur ẓriɣ ara wi yellan rrif-s. Gnina, Gnina. Gnina. Tiya ad d-yawi le but. Voilà. C'est malheureux. Yernu les joueurs, ḥeqq Rebbi, a Dda Muḥsen, amek i walaɣ Suyad, walaɣ kini les joueurs, di préparation i xemmen, nɛar ukin, ccɣel, am lmatch-nni, amek d-yenna xuya Ɛli, lmatch-agi n Coupe d'Afrique, s-qqaren jusqu'à 15e place, hein. Ça veut dire, teqqel-d, tuɣal-d cwiya l'équipe, le stage-agi, la Turquie d lɛali-t. Iban-d mliḥ, préparation n la Turquie iban-d mliḥ, 90%. Oui. Amek i walaɣ nekkini, xaṭer mi surveiller ballon, ana défensif temsefhamen, souvent corner, contre-attaque, ccɣel yella le jeu. Absolument. Mačči am zik. Oui. Mačči am championnat-nni, am championnat-nni, yiwen iɛeyya, ur ttalin ara, ur ttemsefhamen ara gar-asen, amek i walaɣ. Oui, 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 absolument. Ncallah, ncallah ad d-tuɣal mliḥ, voilà, tura, hein. Nekkini, deg résultat kan, rbeḥ 2-0. Lmerruk txuṣ mliḥ, txuṣ mliḥ a Dda Muḥ la défense. Wala championnat n Lmerruk, on est deuxième place. Ur txuṣṣ ara, défense, txuṣṣ. Ah, ya, wala le classement-ines, wwin-as-id 16 les matchs, 16 les matchs, wwin-as-id tmanya les buts. Tura, mi txuṣṣ la défense, a Dda Muḥ Saɛid, sɛan les blessures. Ah ouais. Txuṣṣ la défense. Ah, d'accord. Ḥaǧa le milieu de terrain, l'attaque, weɛrit. Mais ḥaǧa, a Dda Muḥ Saɛid, txuṣṣen mliḥ. Mi walaɣ, tama, ttwaliɣ-ten nekkini, ttwaliɣ amek i leɛben les derbys gar-asen, walaɣ-ten. Oui, bah, très bien. Ad nerbeḥ a Dda Muḥ Saɛid. Xaṭer JSK, ulac wa tt-yesxelɛen a Dda Muḥ Saɛid. Ben, ncallah, ncallah, d ayen i nettmenni, ula d nekkni, voilà, hein. Lukan nerbeḥ azekka, ncallah, ad nuɣal biquwa championnat. Ncallah. Muɣalen-d nekkini surtout, wala tqellqeɣ ɣef le championnat. La 15e place. Ad nṣubbu a Dda Muḥ Saɛid, wallah, ma nṣubb-it bṛebbi, ncallah ur nṣubbu ara. Nettagad les calculs-nni, les coups bas, ad znuzuyen les matchs, à la fin de la saison. Wallah. A Dda Muḥ Saɛid, wallah, yesɛa lḥeqq Ɛli Ben Ccix, yenna-yas jamais tḥebbeḍ Cabibat Lqabayel. Oui, eh oui, ncallah. Tura, mi semḥ-iyi a Dda Muḥ Saɛid, acu ara nɣer normalement, amek i sɛiɣ 30 juin, 25 juin a Dda Muḥ Saɛid, ur ilaq ad yeǧǧ les matchs de retard. Oui. Ah, les matchs de retard, ẓriɣ, ma cfiɣ ad rebḥen CRB, et cetera. Oui, oui. Coupe d'Afrique, championnat, Coupe d'Afrique, championnat, Coupe d'Algérie, umbeɛd ma les joueurs ɛyan. Normalement, leɛbar kan 11, 11. Tbeddel les joueurs a Dda Muḥ Saɛid. Absolument, absolument. Xaṭer 25 joueurs a Dda Muḥ Saɛid, au moins lɛeb 20 joueurs, 18 joueurs, bac xaṭer ma tesɛiḍ trois matchs de retard. Umbeɛd Coupe d'Algérie, umbeɛd Xmis Melyana, umbeɛd Coupe d'Afrique, umbeɛd championnat, ad tḍur ala ḍerba s yirber fkan ara sebɛa. Muc ad ɛyun les joueurs, d ṣṣeḥ. Ah, rḥem waldik. Nekkni nesɛa di Lezzayer a Dda Muḥ Saɛid, mačči am Fransa, am Luṛup, am Iɛrab. Dagi, les joueurs a Dda Muḥ Saɛid, ur sɛan ara joueur kan zeɛma, sselɛaben akk les joueurs, effectif ad leɛben yakk. Oui. Nekkni 11 kan, 11 kan, 11-nni, ma belli sɛan sin tlata les joueurs, umbeɛd ur nleɛɛeb. Oui. Normalement, ad uɣalen, ncallah. Ya xu, ncallah, ad nerbeḥ azekka, nɛar surtout Lmerruk-agi. Ncallah, d ayen nettmenni. Ah, a Dda Muḥ Saɛid, ad rebḥen, ncallah. Yeɛni, xaṭer JSK, contre les grosses équipes, jamais txeṣṣer. Oui. Absolument. Ncallah, ad nerbeḥ a Dda Muḥ Saɛid, ncallah, 2-0 neɣ 2-1. L'essentiel, ad kecmen di lɛeqliya-nni, nerbeḥ. U ncallah, ur ɣac ur reggmen ara daɣen. Xaṭer nesɛa lɛeqliya a Dda Muḥ Saɛid, di Lezzayer-agi. Mazal reggmen lɣaci s yemma-tsen, mazal, asmi ara yekcem contre Larebɛa, bezzaf. Beṣṣeḥ ma tella mecṭuḥa. La mecṭuḥa, kien ur ksibeɣ ara, ur ɣelṭen ara, ḥaca Rebbi subḥanu. Mi la mecṭuḥa reggmeɣ, 14 n ssna, 16 n ssna. Mi ma tuɣeḍ meqqret di leɛmer, ssergmen s yemma-s, ur ileɛɛeb ara. Ur ilaq ara. Anwa ur kksen ara ddin-agi, rregmat-agi? Xaṭer di leɛba, acku Dda Muḥ Saɛid tregmeḍ s yemma-s. Amek i tḥemmleḍ yemma-k, i tḥemmleḍ yemma-s? Iḥemmel yemma-s. D ṣṣeḥ, ur ilaq ara. Non. Acu ad nexdem a Dda Muḥ Saɛid? Ncallah ad nerbeḥ azekka. Voilà. U ncallah ad kkren. Ncallah, d ayen i nettmenni a Mumuḥ. U ncallah ad ruḥen les supporters. Xaṭer walaɣ qqaren 25 000, 25 000, ulac lɣaci, ṣafi 25 000 supporters. I tura, c'est difficile, hein. Axaṭer tura, le problème, c'est que mačči akka am zik, mačči akka am zik la réservation. Zik ad truḥeḍ ɣer les guichets, ad d-taɣeḍ atiki. Tura, wakini électronique, ilaq ad tkecmeḍ ɣer le site internet, u mbeɛd ad d-imprimiḍ le ticket-nni, et cetera, et cetera. C'est un peu compliqué. Mazal ur wulfen ara yimdanen timsal-akini. Ɣef wayakini, aṭas n wid ur yettruḥun ara à cause de ça. Mazal, Mazal ur warten ara, mazal ur kcimen ara taqafa. Mazal ur sɛan ara taqafa n wayakini ɣur-neɣ, u diɣenni imdanen ils sont réticents, ad s-inin kan ad fkeɣ 500 dinars s la carte-inu n la poste neɣ, umbeɛd i wass ad ruḥeɣ ɣer dinni, ma ahat ur ttafeɣ ara bac ad kecmeɣ. C'est un problème. C'est ça, le... Xaṭer wehmeɣ, madame. Ṣaḥ, yesɛa lḥeqq meskin, parce que yesɛa iṣurdiyen, meskin, ad s-ruḥen, ad d-yaɣ abiyi, mi k-id-nniɣ ur keččem ara, tewqeɛ akkenni. Eh, bien sûr. D wagi d lmuckil. Ur wulfen ara yemdanen, ur wulfen ara la méthode-akini. Normalement, amek i wala Dda Muḥ Saɛid, mazal ur kcim ara professionnel, mazal. Mazal, mazal, il faut du temps. Il faut du temps. Mazal a Dda Muḥ Saɛid. Mazal ad tiliḍ di Boulogne, 14 neɣ 15 neɣ ad tiliḍ di Lbawt, 12 neɣ, normalement, les stades ur leɛben ara d lɛib. Oui. Eh, tura akka. Voilà, voilà, l'USMA iḍelli akked Meɣni, la tbehdila. Stade, ccɣel akk i Remḍan, n 4000 neɣ 5000, ad ttsuɣun, bezzaf, bezzaf. Ah oui, oui. C'est malheureux. L'essentiel, a Dda Muḥ Saɛid, lḥemdullah, ak bxir, thella deg yiman-ik, ncallah nerbeḥ azekka. Ncallah. Ṣaḥa a Dda Muḥ Saɛid. Tanemmirt a Mumuḥ, aya, ɛla xir. Slama, slama, slama. Ṣaḥa a Dda Muḥ Saɛid. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Bonne soirée. Ṣaḥa a Dda Muḥ Saɛid. A bu ddmam, tanemmirt, tanemmirt i Mumuḥ i d-issawlen, i d-yekkan yid-neɣ. Newweḍ-d pratiquement ar taggara n tedwilt. Ẓriɣ ma yella wi bɣan ad d-ssiwel, mazal neqqim ciṭuḥ, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-tinim ṛṛay-nwen akkit deg wacu i d-iḍerrun, lmatch azekka, amek i t-tettwalim. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, aql-aɣ dakini, nexdem srid dakini, spécialement bac ad d-tinim awal-nwen ɣef wayakini. Ad d-smektiɣ kan d acu i d lexbarat essentielles n wass-akini i d-newwi, tamezwarut, akken i wen-id-nniɣ, d tteswira-yakini i d-yeffɣen ass-akini, d tteswira-yakini anda d-yesbin le PDG Mobilis Cawqi Buxazni i yerzan ɣer yimyuraren n la JSK deg usensi anda i qqimen, donc yerza ar dihin. Tteswira-yaki ssufɣen-tt-id, ur neẓri ara tura ma tṣeḥḥa n wass-agi neɣ imahat d taqdimt, ur neẓri ara, mais normalement n wass-akini, donc nekkini, je suis toujours réticent, hein. Tteswira, c'est vrai, ssufɣen-tt-id, yerza, mais ilaq ad d-tbin de façon officielle. Nwala-tt-id i les pages, partagen-tt aṭas les pages, anda i d-nnan belli le PDG n Mobilis yerza ɣer yimyuraren n la JSK. Takini, donc, nekkni nenna-d d lɛalama belli takebbanit n Mobilis tetteddu ad d-teffeɣ s wudem unṣib ɣef uqerru n la JSK, axaṭer ad tesɛu azal n 75 neɣ 80, 75 ɣef 100 n ras lmal n tkebbanit n la JSK, la SSPA, iwumi qqaren la SSPA. Donc, voilà, aṭas i yettcakkaten deg wayakini, aṭas i d-yeqqaren ma kac menha, ulac ayakini, d lekdeb, d ayen akka, c'est pour gagner du temps, ixeddem la direction akini akkit. Nekkni newwi-d awal plusieurs fois fell-as, nenna-yas ur numin ara, amer c'est un sponsor ordinaire kan i yettruḥun, ur yettruḥ ara tili ar terbaɛt n la JSK, u diɣen imḍebbren ur ttemlilin ara yid-sen, ayen yeḍran akk, c'est beaucoup, ça veut dire belli c'est sérieux. D wagi i d-nenna akkagi. Ass-agi diɣenni, donc, ad d-uɣaleɣ kan ar yisallen i d-newwi ass-agi-ni, d imḍebbren n CRB, ɣef uqerruy-nsen aselway ajdid n CRB, monsieur neɣ Mass Mehdi Rabḥi, i yerzan diɣenni ula d nutni bac xedmen tirza akkagi amicale i yimyuraren n la JSK deg unnar n 5 juillet, akka d-twalam tteswira-yakini, anda Mass Rabḥi Mehdi, ar tama-s Faruq Belqayed, manager di la JSK. Donc, d lɛalaqat, ilaq imḍebbren n trebbuyaɛ ad sɛun lɛalaqat lɛali n way gar-asen, ad ttemɛawanen, akken ad fken un bon exemple i trebbuyaɛ, i yimyuraren, i les supporters, bac tilufa ad leḥḥunt s leɛqel. Ma yella imḍebbren ad ttmerẓan s yir awal, s winna di les plateaux, di les déclarations devant la presse, zdat les joueurs, akkit, et bien sûr, même les fans, neɣ les supporters imsebɣiyen, neɣ imferrǧen, ula d nutni ad ttnaɣen, ad s-qqaren normal, imi ttnaɣen yimḍebbren, ula d nekkni ad nennaɣ. Voilà, en quelque sorte. Donc, voilà, donc, tteswira-yakini, ass-agi yewwi-d awal diɣenni di tɣamsa Mass Miloud Ḥemdi, la conférence d'avant-match, netta akked Suède, tettwalim akka dagini. D acu, malheureusement, le son i d-wwin di terbaɛt n la JSK, la page officielle n la JSK, ur d-yettbin ara mliḥ ṣṣut, donc nenna-yas anef-as azekka ad d-nuɣal ɣur-s. C'est dommage, la communication n la JSK, ilaq ad fken cwiya lqima i ṣṣut, imir d-enregistrin, ad sɛun akkagi ttawilat, ad sen-fken ttawilat bac ad xedmen lxedma lɛali. Puisque la vidéo tella, meqqar ad sen-fken ttawilat, ad d-ttawin des vidéos avec le son lɛali. Xaṭer acḥal d abrid ad steqsayen imḍebbren neɣ le coach, neɣ ad t-id-steqsin, meɛna akken ulac le microphone, akken ulac le microphone, micro cravate, neɣ amek i s-qqaren, kul yiwen amek i s-yeqqar, neɣ microphone professionnel. Donc, imi ara ihedder win i d-steqsayen, ma yella llan deffir-s heddren wiyiḍ, ad tselleḍ akkit i lhamaǧ ar deffir-k, ur tfehmeḍ ara d acu i d-qqaren. C'est dommage, il faut, ilaq ad ssalin cwiya, yernu llan ttawilat tura anda zemren ad xedmen leḥwayeǧ-akini. Voilà, d acu i f-id-newwi, newwi-d ɣef la Coupe d'Algérie, akken teẓram, tilimini, donc, wi iliminin akkit, ttikini, akka tettwalim dakini, la Coupe d'Algérie, 32e de finale, CRB terbeḥ 3 yiswiyen ɣer 2 zdat Lɛelma, CRB qualifié, NC Magara terbeḥ 2 yiswiyen ɣer ulac zdat Muludya n Lezzayer, NCM qualifié, Magara i qualifié, l'IRB Meɣniya akked l'USMA xedmen 2 ɣer 2, umbeɛd après prolongation, d Meɣniya i irebḥen, les tirs au but, 5 à 4. Mbeɛd les 16e de finale, la JS Jijel teɣleb l'USMA 2 yiswiyen ɣer ulac, la JS Jijel tekkalifyi pour les huitièmes de finale. Sṭif texṣer deg unnar-is 1 yiswi ɣer ulac zdat la JS Saoura. Donc la JS Saoura i qualifiyin. Paradou 2 yiswiyen ɣer ulac i terbeḥ ass-akini zdat n CS Constantine, d le PAC i qualifiyin. Mazal timlilit n SCAF lexmis akked JSK ar uraren ass n 21 furar deg Ɛin Defla. Voilà, l'essentiel, isallen i d-ḥawceɣ ass-akini. Balak kan ad d-awiɣ, bɣiɣ ad d-awiɣ awal quand même ɣef annar n Buxalfa. Iḍelli ffɣent-d ttṣawer n yiwet n tirza i texdem yiwet n tseqqamut n ugraw aɣerfan n lwilaya n Tizi Wezzu, donc, l'APW, ttṣawer-akini, malheureusement, ssufɣen-d kan ttṣawer, ssufɣen-d ttṣawer, mais ur d-fkan ara le détail d acu i walan, d acu i hedren, neɣ, donc, ad d-nefk kan ttṣawer-akini, akka tent-id-tettwalim dakini, terza tseqqamut-akini, tebɣa ad twali ar wanda yewweḍ usenfar n lebni n unnar-akini n Buxalfa, akka tettwalim dakini, yecbeḥ daxel, le terrain d azegzaw, le gazonné, bien sûr. Donc, terza tseqqamut-akini n l'APW bac ad twali amek, ar wanda yetteddu usenfar-akini. Donc, d tikini i d ttṣawer i d-yeffɣen iḍelli, wwin-tent-id wikini, d iɛeggalen n tseqqamut-akini i yerzan ɣer unnar n Buxalfa. Yetteddu qrib ad ifak, mi mazal yesɛa kra n iɣeblan. Donc, nettraǧu, bien sûr, asmi ara yefteḥ ad nruḥ ad d-nawi ttṣawer lɛali, les matchs. Ad nwali les matchs diɣenni dans de bonnes conditions dinna, ncallah. Akken qqaren, amenɛac, amenɛac, amenɛac. Tanemmirt-nwen akkit wid i d-isikin yid-neɣ. Ur tettut ara kan, ur tettut ara kan, ha-tt-a la JSK à la 15e place s 12 tneqqiḍin, d tagi kan i yi-ttxewwifen nekkini, i yi-iqellqen d takini. Voilà. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.